Бобровым позвонила, в Саратов позвонила, с Москвой тоже поговорила. А ты-то мою зарплату ещё не прозвонила по всей России? А у нас Россия безлимитная. Тариф Ростелеком «Безлимитная Россия». Звони дома с домашнего на любые городские номера по всей стране без ограничений. Алло, Камчатка, когда вас в гости ждать? Ростелеком. Патриотически настроен был, и сразу, когда началась война, сразу изъявлял желание идти на фронт. Сдержанные письма были, что всё нормально, пусть не переживает, вернусь, встретимся и так далее. Попал в госпиталь, выздоровел, меня направляют в действующую армию, не знаю, куда попаду, не пишите больше, ждите моего письма. Мать, ну, бабушка моя, её не покидала мысль, что он ещё жив, что от него может получить весточку. И, ну, до последних дней своей жизни она надеялась, что от него какая-то весть будет, что он живым вернётся домой. История поиска пропавшего участника Великой Отечественной войны, младшего сержанта Мудара Цечоева, в программе «Личность». Сегодня в 20:30 на канале «Ингушетия». Моаршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Республике дездеш цхьаькха цхьа цӀай хургда кхы къонгий зӀамигача бахархошта. Цига хьадеш я 205 берах яьккха гӀиш. Паччахьалкхен ер санна республикан Конституце йовзар хӀаране декхар да. Из иштта кхыдола лоархӀаме дешашта тӀатайжа яр студенташта юкъе дӀайихьа Ӏилман конференци. ХьажцӀа ваха аьттув луш йола путёвка. Из керттера совгӀат дар бусалба дина куцаш ма дарра довзараш белгалдоахаш дӀайихьача конкурсах хиннар. Каста ший хьалхара хьаьший тӀаэцаргба Пхьилекъонгий-Юрта хьалъеш латтача берий фусамо. 220 зӀамигача бахархошта лаьрхӀа йола из гӀишло республика дездеш хьаелла лерхӀ. Берашта дувша, ловза белгалдаьха къаьстта цӀенош а, спортивни актови йоккха ши фусам, иштта берий самукъадоаккхаш мел бола кхыбола аьттув болаш хургья из гӀишло. Белгалдоаккх, зӀамагӀа болча бахархошта лаьрхӀа дола цӀа цу юрта из хьалхара долга. Цунца цхьана аттача доаллаш латт хӀанзалца вай регионе чоалхане лаьтта уж фусамаш сатаар дош. ГӀишлон белхаш дӀахьоча метте хиннача тха корреспондента Узият Мадара. Берий беш йоттача хана мел аьлча болх къаьстта бехктокхаме ба. ХӀана аьлча зӀамагӀбарий безам тӀагӀоллаш, терко тӀаозаргйолаш, ма хулла хоза сурташ дохка деза цун. Цо аьттув лургба берий шоай фусамацара безам лакхбе. Иллинаькъан Заретай диъ бер да, хьалхара шиъ доккха хилар бешах аьттув ца боалаш. Цу гӀулакха новкъарло ер дар юрта дошкольни дешара лаьрхӀа учрежденеш ца хилар. Бакъда укх шера Пхьилекъонгий-Юрта хьайийллача кердача берий беша сатувсийт Заретайга, зӀамагӀволча кӀаьнка мукъагӀа дошкольни дешара Ӏомаде аьттув баргхилар. ЗӀамагӀвар кхо шу даьнна ва са. Из укх гоза Дала аьннадале. ЧӀоагӀа чам болаш а, раьза долаш ба оаха ер болх, тха бераш ма дий из ах деш а, укх садике. Актови, спортивни фусамаши, йоккха ловзари, салаӀари комнаташи берашта лаьрхӀа берригаш кхоачам ба укхаза. Чура белхаш дукха хӀама ца эшаш чакхдаьннад. Объект укх шера июнь бетта хьайийлла мег. Юххьанца берий фусам 220 сага лаьрхӀа яр. Бакъда карарча хана цу юкъе цхьацца хувцамаш даьд. Ер берий беш Пхьилекъонгий-Юрта дегӀайоалае лаьрхӀача проектах цаӀ мара яц. Помимо этого, хьае аьнна план йолаш я на республиканском уровне. Тха тхоай хӀама вӀаштӀехьдаргдацар, ну, доале ца доале, тхоайга долаш дола чӀоагӀарахьа лаьтта дий, лаьтта яхаш дола хӀама, из вопрос оаха решить яьй. 400 бер, 400 бер укх чу Дала аьннадале, укх чу иштта оаха планировать ду. Тхоай моттигага хьежжа, тхоай хьахилац хала дале, атта дале, дӀадоахкаргда тхо, Дала аьннадале, юха тха объект, цхьаькха объект хиларе, тӀаккха иштта моттигаш хургья тхона, Даьла къахетамца. Ер берий беш хьалъе йолаяр 2014-ча шера. Карарча хана Пхьилекъонгий-Юрта 22 эзар саг вах. Цудухьа ер берий беш хьалъяр боккха лоархӀам болаш ба моттигерча бахархошта. Цо аьттув лургба школе даха ха яьнна йоаца берашта кхетам балара. Укх юрта вообще цхьаккха тайпара садик хиннаяц тха валла. Хьалха, советски хана, хӀанз укх шера мара ер уже сдать еш я, йоккха объект я, дика объект я, чухьнахьа шоана бӀаргайайнаш тайпара, чӀоагӀа дика моттиг я, чухьнахьара болх чӀоагӀа дика баьб, тӀехьнахьара болх дика баьб, хӀанз иштта йихера йиса йолаш, иштта моттигаш тоаеш боахк ераш, но чӀоагӀа дика яьй, тхо раьза долаш да. Берий беш Ӏаламате боккха лоархӀам болаш ший берашта. Уж духьал Ӏуйрийна хьадаьхка сарахьа цӀадаьхкача даллалца. Укхаза физически, умственно доккха хул уж. Укхазара дӀаболалу цар хьалхара доттагӀий. ХӀаьта Пхьилекъонгий-Юрта укх шера цхьа кхоачам боацар кӀезигагӀа хургда. МутӀалнаькъан Жимсари, Хамхой Тамерлан, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Ший вахача мехкара бокъонаш хар, вешта аьлча, паччахьалкхен яр санна республика Конституце йовзар хӀаране декхар да. Из дош кердадоаккхаш яр экономикахи бокъонахи йолча институте дӀайихьа студенташта юкъера Ӏилман конференци. Юридически бокъонаш белгалйоахаш студенташа шоай кхетамга гӀолла юха а кердадаьккхар терроризмах хьадоала зулам мел кӀоарга да. Цу гӀулакха юкъе ца вахар хӀаране бокъо йолга а хьоахадир цар. Ӏилман кхетаче яха хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади. 15 Ӏилман болхи таханарча дийнахьа даьржа дола хаттараши да студенташа шоай балхашка дувца оттадаьраш. ХупӀ бола юристаша шоай ба темаш харжараш, укх конференцен кийчо еш цхьа бутт гарга ха яьккхай цар. Ший бокъонаши декхареши довзар духьа юрист хила везац йоах кхоалагӀча курса студент волча Пхьугой ИбрахӀима. ХӀаьта цунца цхьан курсе дешаш йолча Борзанаькъан Марема терко яьй ший республика, ерригача паччахьалкхен Конституци, иштта шоай бокъонаш ха мел лоархӀаме да яхаш деша. Конституци массанена ха езаш ма йий вайна цӀа дале. Вай мехкахошта дӀахайта безам бар са Конституци йоккха роль йолга вай республика ха дезаш долга. Дукха вай республике бахача мехкахошта хац, малагӀа нарушить даьд цар праваш, даьд дац, защищать мишта де деза, или же обращаться мишта де деза в суд и так далее. Экономикахи бокъонехи йолча института экономически, юридически факультеташтара юкъера ер тайпара вӀашагӀкхетараш Ӏадат хинна отташ латт. Белгалде доагӀа, хӀара шера доакъашхошта юкъе зӀамагӀча курсий студенташ совбувл аьнна. Цар хьабеш бола болх, уж докладаш кийчдеш хана эггара хьалха из хьаӀомадеш дола хӀама, доклад мишта кийчду, из болх дӀачакх мишта баккха беза, литература мишта лаха еза, из деррига хӀама хьаӀомадеш, хӀама Ӏомаду цар цу болх беча юкъа. ТӀаккха дӀахо царна дешара новкъостал хул цунна. МаӀан долаш студенчески шераш дӀахьотӀадолаш чӀоагӀа къахьег дешара заведене хьехархоша. Уж дог тийша ба ераш мо долча Ӏилман балхашта тӀехьа тӀайоагӀача хана юристаш новкъостал дергхилара. Дебарнаькъан Хади, Оздой Сулумбик, «Керда хоамаш». Бусалба дина куцаш ма дарра довзаш бараш белгалбоахаш йола конкурс дӀайихьар тахан Наьсарерча культура цӀагӀа. 18 шерагара 30 шерага кхаччалца ха йолаш 120 саг вар цига дакъа лоацаш. Белгалдоаккх, ди цӀена лелабе ловш бола кегий нах, мехкарий дукха хиларах, из тайпа вӀашагӀкхетар хӀара шера дӀакхахь цига соцам тӀаийцад. ХӀаьта кхаь этапа дӀайихьача цу яхьашка котало яьккхачун кийчдаь совгӀат мах боацаш ХьажцӀа ваха аьттув луш йола путёвка яр. Из аьттув баьнначар цӀераш йовзийт тха корреспондента. Шонхой Адам юххьанцара дакъа лоацаш ва укх ловзаре. Укх конкурса заявкаш хьае йолаяьча хана денз зӀамсаг Ӏаламате дукха исламски литература дийшад. Цо аьттув беннаб цун динах бола кхетам лакхбе. Адама чӀоагӀа безам ба котало яккха. Дакъа лацара бахьан ХьажцӀа ваха путёвка, бакъдар дукха молодой нах ХьажцӀа баха чам болаш, ХьажцӀа баха безам болаш ба. Но эггара чӀоагӀа знанеш эцар да шийна, бакъдар ший дин довзар. Кхыча наха, кхыча къамашка хьалхашка, кхыча дин болаш болча наха хьалхашка ший илт ца вовзар, ший сират ца довзар, эхь да аьнна хет сона, бакъдар аьлча. Бусалба сага. ЧӀоагӀа новкъостал даьд, дукха хӀама Ӏомадаьд аз. Конкурса хьалхарча тура жоп харжар дола 10 задани де дезаш ба ловзархой, уж халонга хьежжа дийкъад. Дина бохамаш шоашта мел дика хов хьажа, ерригача республикера 120 дешархо венав укхаза. Играйцани дукха чам болаш вай кагирхой ба, цар шоай чам хилар хьахайт укхунцани. Укхаза дакъа лоацаш ба 18 шу даьнна, 30 шуга кхаччалца кегий нах ба, мехкарий ба, лаьрхӀа бусалба дин деша багӀараш юкъе бита бац оаха, хӀана аьлча дукха мел бола нах деша багӀаш боацандаь, цар ХьажцӀа баха аьттув хургболаш. ШоллагӀча тура бокъонаш телевизионни «Своя игра» цӀи йолча ловзара тара я. Цун хаттараш масех даькъа дийкъа да. Пайхамара асхьабаш бовзар, хьадисаш хар, иштта кхы дӀахо. Белгалъяьккха жи вариантах доакъашхочо цаӀ хьахорж. Цун нийса жоп лой, очкош совдоал, хӀаьта из нийса ца хуле, дош лу аргӀанарча доакъашхочо. Хала вопросаш яр цхьаяраш. Дика хӀама дийша веце, дика хӀама тахка веце ховргдоацаш. Ну, алхьамдулиллахӀ, кегий нах, мехкарий дика подготовиться даьчоа тара ба. Къуръанах, суннат, хьадисашка, хьадисагӀа, фикъхӀагӀа, Элчан сиратагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаттараш да цига латтараш, разные категореш. Цу масса йолча категорегӀа дика жопаш далар цу кегийча наха, мехкарий, алхьамдулиллахӀ. Ловзара доакъашхошта юкъе Ӏаламате дукха мехкарий ба. Кегийча нахаца цхьана керттера совгӀат даккхара къахьегаш ба уж. Цул совгӀа Макке, Мадинате хьажол де вахар хӀара сага параз да. Финале дӀачубола аьттув ца баьннача доакъашхоша йоах, тӀадоагӀача шера юхадоагӀаргда тхо. ХӀаьта укх шера, Дала аьннадале, дикагӀа кийчъе хьожаргья со, Дала аьннадале, дакъа лоацаргда аз укхаза. Кхы цхьаькхаца. ХьажцӀа йолаш хуле, хьанеца хул? Сай даьцех хьожаргья со, ала ловр сона, массанеара аьттув хилба цига ваха, вай Дала тӀакхоачаш вайна параз кхоачашде аьнна, Дала аьттув боаккхалба массанеара. Укх ловзаре котало яьккхар Шоанхой Адамаси, Букнаькъан Мархаси. Карарча хана хьажол дара кийчо е йиш йолаш ба уж. Из ха хьатӀакхаьчача кхы а масех бутт мара бисабац. Мержой Фарида, Гайсанаькъан Лейла, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Эпидемически паротит, вешта аьлча, свинка оала лазар хьа ца кхетийта эггара хьалха де дезар да хана-ханахьа прививкер. Из дар ведомствашта юкъерча комиссе МагӀалбикерча районни больнице цу хьакъехьа шоай тохкам беш керттера дийцар. Из вирусни лазар хьа ца кхетийта моттигерча лораша дӀахьош болча профилактически белха терко еш бар УнахӀацӀенон министерства, Роспотребнадзора викалаши, цу даькъ тӀара хаттараш дошхаш вола мехкдаь керттера советники. Мержой Фаридас дувц дӀахо. ТӀехьарча хана Ӏаламате чӀоагӀа даьржад эпидемически паротит цӀи йола лазар. Цу даькъ тӀара тохкамаш дара декхар да ведомствашта юкъерча комиссе хьалхашка латтар. МагӀалбика района цу лазарца хьал мишта латт а, района дарбанча лораша прививка йой а, даьшца ноаношцара кхетам болх а, комиссе доакъашхой терко яр ше долчох. Вы как заболели? Где заразились? От кого? От кого? От племянника, да? А племянник в садик ходит или в школу? В садик. Прививки у него не было, да? Ну, вот от больного племянника. А у вас? У тебя была прививка? Все прививки тебе сделали? Ший берий цу лазара юхатохара денз даргдоацар да вакцинаци яр. Еррига республике паротитах дола хьал эпидемел дехьадаьнна деце а, цу лазара цамогаш хинна Ӏаламате дукха нах ба. Керигнаькъан Тамари ший берий унахцӀено тахкара духьа педиатр йолча енай. Цун хетачох, берий могашала бола хоам духхьал лакха квалификаци йолча лорашка мара бовзаргбац. Ший бера къахеташ вола да-нана, лучше дача гӀолла яккха. Цхьанне аьннад, шоллагӀча из йола, кхоалагӀча из йола ца, каждычун ший мнени, ми дӀаваха хатта деза. Лорас хьааьнна хьаде деза цу хаттараш. Эпидемически паротит, наха цох кхы а свинка оал, инфекционни лазар да. Унахо лакха температура йолаш, иштта слюнни оала железаш йиста-йиста, кулг дӀахьокхаделча лазаш хул. Паротита ший ханнахьа дарба ца дой, мо чаккхе хилар кхерам ба. Бакъда бера ший ханнахьа прививка яь хуле, цун из лазар вӀалла ца хила мег, кхете а селлара халача форме хургдац. Все дети, в основном до 18 лет, и в основном больше подвержены непривитые, поэтому мы говорим о том, что прививки по нацкалендарю очень обязательны. На данный момент это против эпидемического паротита. Вот. И по нашей статистике, из тех, кто заболел эпидемическим паротитом, 90% у нас привитые, и поэтому они прошли всё в очень лёгкой форме. В тяжёлой форме болеют те, которые были совершенно не привиты. ТӀумхой Фатима дарбанча инфекционни отделене улл ший ши ниӀигас. Из хала лазар царна школе кхийттад. Хьалхара белгалонаш гучайоалаш лора тӀаяхар кхалсаг. Бакъда эпидемически паротит яха диагноз хезача цецъяьлар из, хӀана аьлча ший берашта цу лазара духьала прививка яьяр. Дале а ший ханнахьа вакцинаци яь хиларах кхоалагӀча дийнахьа дика хилар цун йиӀигаш. Прививкаш акхарна школе яьй, ещё зӀамига болча хана шоай цӀагӀа хьаухаш медсестраш яьй, ший малав прививка яь ба ер. Цамогаш йола тахан кхоалагӀа дола ди да, ер цамогаш йола, сразу иштта цхьан сайран, цу сайран мо дар, хӀунда аьлча шоллагӀча дийнахьа Ӏуйранна хьайоалаяьр ер. ХӀама йоалаергья хӀанз тахан кхоалагӀа дола ди да. Акхар сразу же прокапать де деза, интоксикаци йода, паротит да укхун аьнна. Из диагноз оцу дӀауллара са йиӀиги, цун из паротит да. ХӀанз дикагӀа я ер, Дала мукъалехь. Бакъда ер тайпара моттигаш каст-каста нийслу. Эпидемически паротит МагӀалбика районе массехк чӀоагӀа даьржар май бутт болалуш. Цамогаш хул бераш санна боккхагӀбараш а. На сегодняшний день из 41, вот 37 человек мы уже привили. Двое из них уже переболели, и осталось там таких вот, очень таких два-три человека, но с ними тоже уже ведётся работа. Я думаю, до конца этой недели и это будет, потому что я после того, как мамы слушаются бабушек у нас, как всегда, там отцы не очень так, они навстречу идут, но поэтому мы ведём беседу вообще со всей семьёй. Таханарча дийнахьа из лазар геттара халача даьнна моттиг нийсъеннаяц ерригача республике. Цул совгӀа паротитах цамогаш хулаш болча наьха таьрахь а лохлуш доагӀа хӀара денз. Эпидемиологаша яхачох, свинка оала лазар йӀовхала кхер. ХӀаьта лорашта хьалхашка латта керттера декхар да бахархошта юкъе яьржа йола вакцинацех зе доал яхаш йола мифаш юстаръяккхар. Постоянно родители понимали, что защитить своих детей от внешнего мира, вот от такой повышенной миграции, от такой, может быть, Знаете, опасности внешние, которые вот сейчас имеются в природе, в среде окружающей. Может быть, дети недостаточно умеют ещё гигиену соблюдать. Они пока ещё маленькие, и ответственность за их здоровье и за будущее несут родители. Поэтому очень важно, чтобы родители не слушали каких-то знакомых, родственников, не читали из интернета. Есть врач, с которым можно поговорить, который компетентно расскажет и объяснит. Паротитах духьале яр йола прививка е ца е хӀара саг ший лоӀама ва. Бакъда вакцинаци шозза мара яц, шу даьннача хана, 12 шу даьлча. Ховш ма хиллара, берий унахцӀенол кхоане даьй-наьнай кара я. Султыгнаькъан Хьава, Мержоев Фарида, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Къаман истори довзаш санна, шоай тайпан дола бакъдар ха а, шерача замалахь дай баьха гӀалаш йовза лайра къаман юкъе массаза лакха цӀи лелаеш хиннача цхьацца долча гӀалгӀай тайпашта. Кхувш боагӀаре лоӀам кхета а баь, шоай дай баьхача лоаме вӀашагӀкхийттабар шоайла вошал леладеш дола Яьннаькъан, Буражнаькъан, Мамилганаькъан, Алдагнаькъан тайпаш. Цига хилар тха корреспондент ОгӀарнаькъан Румина. Ха-оттам хувцалуш бале, Аьрзи яхача ГӀалгӀай-Юрта дукха нах вӀашагӀкхийттаб, шоай вошал леладеш дола тайпаш хьалъийза я моттиг. Таханара ди укх гӀалашта нах бахаш хинна хьалхара зама дагайохийташ да. Тайпаш вӀашагӀтоха дагадехар кагирхой ба, хӀаьта боккхагӀчар гӀадбаха хьаллаьцар къонабараш. Моттиг хьавӀашагӀъеллар, цхьа саг ва ала йиш йолаш дац, хьа дагам хӀаранена дага латташ хӀама дий ер, моллагӀчунна, цхьана дагӀаш, вӀашагӀкхийтта кагийча наха дагадена, боккхийча нахаца дӀадагадаьнна, дича бакъахьа хургдий аьнна. Таханара мо дола вӀашагӀкхетараш тӀехьарча хана чӀоагӀа даьржад. Цо тешал ду вай бахархой шоай къаман историца чам болаш хилар. Цул совгӀа ераш мо болча гулламашта нах шоайла бовз. Тайпан боккхагӀчар динах лаьца кхетама къамаьл дувц. Эггара керттера хьалкхувш боагӀаш бола, зӀамагӀа болаш бола кагий нах, царна шоай тайпан нах бовзар а хул цунах, шоай тайпан нах мичахьара хьабаьннаб, шоай гӀала йола моттиг мичахьара я. ХӀана аьлча, ший дай ца бовзаш вола саг, ше мичахьара хьаваьннав ца ховш вола саг, из вай даьша дий хьона, цу мо сагах саг лоархӀаш хиннавац. Тахан укхаза вӀашагӀкхийттаб масех бӀаь саг. Цу новкъарле хиланзар хувцалуш бола ха-оттам. Цкъа малх хьожар тӀаккха догӀа долалора. Бакъда кагирхой къахьегам бахьан долаш, догӀа кӀал саг тӀоадаванзар. Нах вӀашагӀкхеталехь чатарашта Ӏотехадар. Цул совгӀа гулбеннарашта кхачанца Ӏалашо яьяр. Ховш ма хиллара, лоаманча цӀенош фено геттара лакха ба дуаш хӀаманцара чам. Дукха ха я мо хӀама ца хул тха тайпашта юкъе. ХьавӀашагӀкхийттад, кӀезига барт хургболаш, тхоайла дӀа-хьа довзаргдолаш, дикагӀа хьехам бергболаш, кагийча наха хьавӀашагӀкхийттад тхо, иштта нигат долаш. Дала аьннадале, тхоай дай баьха йолаш йола моттигаш цӀена лелаергйолаш. Ераш мо дола вӀашагӀкхетараш кагирхошта санна, боккхагӀчарна Ӏаламате дукха хӀама довз шоай тайпах лаьца. ГӀалаш хьалъяра таханарча дено белгалбаьккхар вай къаман даьхенцара безам. Из а кхы а масех хаттар дийцар дина викалаша кагирхошца. ХӀаьта вӀашагӀкхетар дагалаьца къона тӀехьено хьахьокх Яьннаькъан тайпа нийсача наькъа тӀа даларга. ОгӀарнаькъан Румина, Хамхой Тамерлан, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Вахаре эша цхьаккха паргӀато йоацаш, мах телача цӀагӀа яьккха, цӀен-да воацаш берашта цхьа ялх бер кхоабаш яхай Хьулхой Мадина хӀанзалца ше мел яха. Вай республике дукха йоацаш бахархой тӀаэцар ди дӀахьош, Наьсаре шахьаре керте латтача ТӀумхой Ӏалихана тӀанийсъелча, дагадоацача тайпара хувцаденнад кхалсага хьал. ЦӀен-нанас меттел цун дезало а дика кхетаду шоай вахаре хинна хувцамаш. Мадина тахан лаьрхӀа шийна хьалдаьча кердача цӀагӀа яха. Кхалсага вахаре хинна хираг луланаш хувца зувш хилар ТӀумхой Ӏалихана а тха съёмочни тоаба а. КӀарча хана кхалсага гӀадъяха ял магац, из тешац ше е бераш, е шоай тхов кӀал бийсаш йоахаш ма дий аьнна. ХӀаьта дукха ха йоацаш цох уйла йича бацар дезал. КхоалагӀа тӀадоагӀа укхаза переехать даь, цӀеношка ӀотӀадаьхка, хьалха даьгӀача мо метте цхьаккха услови йоацаш, хӀанз укх чу зал я, тӀаккха спальни я, цхьаькха спальни я, ванна я, прохожка, кухня я, шоана гуш бесса. Е мебель я, пишка я сона, мебель оттаяь кухонный. Фусам-нана йола Мадина ший цхьаь ялх бер кхедеш я, цӀен-да дӀаваьнна шу да цун. Дукха ха яьккхай цар хиллача хьале бахаш, фусаме е йовхал, е сердал а хиннаяц. Цул совгӀа из чура Ӏаламате готта хиннай. Селлара хала болча коммунальни кхоачамах ший алапех дукхагӀдар дӀадала дезаш хулар кхалсага. Укх дезала чоалхане хьалдайзар Наьсарен администраце кулгалхочун ТӀумхой Ӏалихана еррига республикански гражданаш тӀаэцар долча дийнахьа. Цу хана тӀаена хиннай цун Мадина. ТӀумхой Ӏалихана дош делар кхалсага новкъостал дергда аьнна. Лоацача юкъа инвестор а лаха, е тайпара цӀа хьалдир Мадинайна. Приём граждан яхаш ди да-кх вай Назране. Цу хана цу дийнахьа со гӀолча хиннаяр, цхьа бутт, а бутт хьалха. Иштта моттиг я сена. Цига дагӀа хьажача моттиг дий хьона чӀоагӀа тиша яр, чӀоагӀа хала моттиг яр, чӀоагӀа таӀа йолар яр. Цигара дий хьона вай Назране кагий нах вӀашагӀтеха вай. Инвестораш оал, меценаташ оал вай царех, спонсораш оал вай царех. Цу тайпара вай кагий нах новкъостий вӀашагӀтеха дий хьона, ваӀад даь. Тахан дий хьона е кхалсаг, е лаьтта вӀаштӀехьадаьккха, е цӀенош даь, укхаза тахан хьачуваьлар ер ший ялх бераца. Кердача фусаме мах оттабе укхаза хьавена хилар ТӀумхой Ӏалихан а. ТӀера, чура цӀенга хьежачул тӀехьагӀа из раьза хилар баьча балха. ХӀанз хьа дезал фуд? Хьай дезал, хьай дезал. Вай Ӏадата хьалкхебар. гӀулакхаца, эзделаца, ламаз, марха, хьай налог дӀаяларе, хина, газа, света. Аз кегий нах хьаорцабаьнна, юртара нах хьаорцабаьнна, лаьтта вӀаштӀехьадаьккха, цӀенош хьадаь хьамоттаьдий хьона? Мадина ший дезалца кердача цӀагӀа хьачуяьнна кхоалагӀа ди мара дац. Цхьацца йолча комнаташка мебель Ӏооттаяьй, ерригача коммуникацеш хьатӀайоалаяьй цӀен: свети, хии, гази. Иштта гӀишлонхоша цӀагӀа къаьнара ши пишка оттаяьй, цул совгӀа коа тоадеш новкъостал дергда аьннад. Еррига условеш я, хий да хьадоагӀаш деррига. ДӀайха шийла хьадоагӀа. Еррига условеш йолаш я, чӀоагӀа раьза да тхо тхоай укх чура вахара. Шоай нанал кӀезига гӀаддаха дац бераш а, эггара хьалха ший-ший комнаташ хиннай цар. ТӀумхой Алихан даькъала йийцар Мадина керда фусамаца. Укх деношка хьалхара мовлат деша долаш юхавоагӀаргва ше, аьлар цо. Манкинаькъан Индира, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, мехкахой, шоана баркал духарах, маьрша дахалда. Хотите молодую и гладкую кожу? VIP-Клиник предлагает вам комплекс лазерных процедур. Фракционный CO2 лазер. Удаление всех видов рубцов, шрамов, растяжек. Неодимовый лазер. Холодное омоложение, лечение акне, удаление сосудов. Курс ВИЧ-лазер. Удаление пигментации, удаление тату. Диодный лазер. Эпиляция навсегда. Ваша идеальная кожа — это наша профессиональная работа. Город Назрань, улица Муталиева, 19А, 8 928 09 09 555. Салон дверей «Рамас» — это огромный выбор межкомнатных и стальных дверей в наличии и на заказ. В нашем салоне представлены двери от эконом-класса до роскошных и эксклюзивных дверей из массива дуба и бука. Мы предлагаем вам практичные и великолепные по своей эстетике коллекции, надёжную дверную фурнитуру самых разных стилей и выгодные предложения для оптовиков. Салон дверей «Рамас». Богатый выбор по привлекательным ценам. Образовательный центр «Аксел» объявляет набор учащихся по следующим дисциплинам: математика, физика, русский язык и литература, биология, химия, история, обществознание, а также иностранные языки. Осуществляется качественная подготовка к ЕГЭ. Обучение проводят опытные высококвалифицированные преподаватели. В центре имеются компьютерный и художественный класс, актовый зал и комната отдыха, кабинет детского творчества. Наш адрес: город Назрань, улица Осканова, 33, рядом с гимназией. Количество мест ограничено. И вновь меховая фабрика «Белка» в Назрани. Шубы, жилетки в рассрочку до 2 лет с 28 по 31 мая. Город Назрань, центральный рынок, новое стеклянное здание. Поиск. Стройматериалы в одном месте. Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Картоева, 148А. А ближе ничего нет? Торговый комплекс «Строймаркет», город Назрань, улица Тангиева, 10. «Строймаркет». Всё лучшее для вас. Назрань, улица Картоева, 148А и Тангиева, 10. Официальный представитель компаний «Ровер», «Гри», «Балу», «Аквилон» и «Электролюкс» в Ингушетии, магазин «Эксперт» предлагает кондиционеры от 11 тысяч рублей. Да-да, вы не ослышались, от 11 тысяч рублей. А также дальнейшее гарантийное обслуживание в нашем сертифицированном сервисном центре. Магазин «Эксперт». Назрань, Чеченская, 20А. Проблема с телефоном, планшетом или компьютером? Тогда вам в IT-сервис «Моби Кинг». Устранение физических и программных неисправностей практически любой цифровой техники. Прошивка и прокачка мобильных устройств, восстановление данных и многое другое. И, конечно, гарантия на все выполняемые работы. IT-сервис «Моби Кинг». Назрань, ТК «Ковчег», левое крыло.